Ajde sada. A kako biva plesi? Kako biva plesi? Neće se. Ajde, kako biva plesi, pa će taj stavi noge. Ajde, dođi ruča sira malo. Pesika, bravo bebo. Kako biva plesi? Pokaži taj. Joj, bravo. Ajde, sira. Gdje si? Ne vidim te, Stefane. Ja ne gledam te vidim. Šta si našao? Dođi. Je li to knjigu? Hoće da cita knjigu. Golub. Oreo. Flamingo. Maca, maca. Papagaj. Maca, maca. Sova. Maca. Maca. Laži. Maca. Te sova. Maca. Nema što da izgleda. Maca. Maca. Što te izgleda? Maca. Djeđi. Orao. Orao, bebo. Golub. Galeb. Labud, galeb. Labud. Galeb. Ja nekad sve sa GG, pa ono stavimo se. Jež. Ježić. Ježić. Jelen. Ima rogove. Gica. Listica. Ne jede pilće. Zeko. Ježuka jež. Ježić. Ježić, boc. Jeo. Šta je to? Hamster. Ja ne znam kako se... Krčak, jo. Pauk, beba. Maca. Cuko. Pauk. Hrčak. Hrčak, ne mogu se sjetiti. Sam cvrčak. Pile. Malu pile. Pile zeko. Ja. Ovčica mala. Mala ovca. Mala cuko. Mali konjo. Yes. Right now, in fully electric mode. And I can whisper around like this for 18 miles compared to the P1's 7. And if I go down here, I can select hybrid. And that allows it to alternate between petrol and electric. Šta tu ima? Žirafa? Jeste žirafa. Medo. Lav. Eto gotovo. Hoćeš opet da provuče ispred tajnih nona. Neće se. A ne. Sad Tajo snima. Ne dam ti. Šta? Šta hoćeš? Rec? Što sam luti bio? Hoće beba da gleda fotoaparat? Neće. Hoćeš batina? Hoćeš batina. Sad će Tajo istući.